Elif, ne yapıyorsun sen böyle? Neler oluyor kızım? Anneanne, Elif süre kendi evinde yaşayacak. Ne demek bu şimdi böyle? Öyle karar verdi. Anneanne, lütfen. Seninle konuştum kızım. Bu evden çıkarsan bir daha dönemezsin. Güneşi de göremezsin. Güneş de mi gidiyor? Anneanne. Dila, tek kelime bile etme lütfen. Abi bir şey demeyecektim ki zaten. Bence de doğru olan bu. Güneş Elif'le beraber kalmalı. Fırat, izin veremezsin buna. Yapacak bir şey yok anneanne. Böyle için kanı alayarak bakacağını gidip bir şey yapsana. Ne duruyorsun burada? Anneanne, meseleyi kapatalım olur mu? Lütfen. İlah, sen de kızını götürmesine izin mi vereceksin öyle? Anneanne, en doğrusu bu. Sizi anlamıyorum. Bunu halletmenin bin bir yolu varken böyle duracak mısınız burada? Peşinden gitmeyecek misiniz? Anlamıyorum ben sizi. Biriniz çocuğunu, biriniz karısını öylece bırakıyorsunuz. Ay, almıyor kafam. Kafam almıyor. Öf! Güneş! Canım benim. Nasılsın, iyi misin? Anneler günü için el işi çalışması yapıyorlar. Çalışmanı görebilir miyim? Hakkınıza çok güzel şeyler duydum öğretmen hanım. Torunumla bu kadar ilgilendiğiniz için de teşekkür ederim. Görevimiz efendim. Göreviniz tabii. Ama işini sevgiyle yapanı da takdir etmek lazım, değil mi? Ay ne kadar güzel bunlar böyle. Aferin sana. Ama sanki burada bir eksik var değil mi? Hı? Bak şu çocukları görüyorsun değil mi? Hepsinin bir annesi var. Ama senin iki annen var. Şimdi birini çizip diğerini çizmezsen ona haksızlık olur. Üzülür değil mi? O zaman ne yapalım? Şimdi seninle bizim biraz konuşmamız lazım. Bize izin verir misiniz? Tabii, ben çocuklara bakayım. Gel bakalım. Şimdi biz seninle biraz dertleşelim. Hı? Fırat'ı özledin mi? O zaman sana büyük bir görev düşüyor. Şimdi biz gene seninle böyle ortak olup Fırat'la Elif'i bir araya getirmemiz lazım. Böylece hep beraber olacağız gene. Ha? Ne dersin? O zaman şimdi kulaklarını aç, beni iyi dinle. Senin bir atın vardı değil mi? Yıldız. Onu da özledin mi? İşte şimdi sen Elif'e gidip atını çok özledin. Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim,
yapayalnız.